subut kubo iga kusoma robo iga kwene kingango kwa manyere abire ayenge ncho kegema asi umarweire au yechingo kwa kusiyetugo mwancho motegerali litangani karibu sana nchekuru kwa Geoffrey Onsarigo. Damaris, good evening. Good evening to you. Yagoro biro byaba. Yagoro biro bya. Karibu sana. Ko tu atenteke iganko lengi ngambyo genderete. Byando muralia. Karibu sana nanda mahapinga lero ndiko kwalenga mono mogeni musanione nanyo lire gali okurunga bwana Obeda. Yes. Asante sana bwana Obeda ndozi yasori bya mono sana karibu sana. Bono Damaris ekero tuguchake masemo tutebya ningwa samalieta ngainkyo okora. Bya mono muralia samarieta ngoro Damaris Nyambeki. Kurwase ensemo ya Bomachoge. Igondo mo bisa bwetu gobona rero ngo nantete kwegera igoro yo amarwere y'ekingoko. Kore rero ntegetabari mbantegerere banyare ko manyanga muchanduri bacande tas kingoko cyabo. Igori tangani katuje Damaris Nyambeki torore tuko nandi yure ngoko. Yere rero nengoko to kwegera. Rero nengoko. Kumwaje motete metinga ni ngotanje tie ngoko. By the way ujiko nyore ngoko tetugiri mwago omugusi utatugetie ngoko. Gagino aga chuchu na kama galia gabe kabisa agabe lilo nubwate chando ngoko nali tatugiri buli ngoko mugusina bwate kero mugusina bwate ngoko mugusina lakini bono kurenda nakoko be tofauti nakyuranya nyari ko bagokurenda etoko chikomanya ekari kuchikoba ali bagaba kesimba bulinga no tukete ngoko yawo tukete nkyoko nkonyerendo linga no tukete tukete imba chikoto tebe tokonyora abantu batukete ngoko na bagato tebe. All right, asante bono guchakira litanganike guma ekari tukukwanira amangana yobotugi na marwere yengoko gusichi ngoko amarwere ayi ngoko na ali igamo nako bwata balimbe agusi iga gusinte kwata marwere marwere y'ekingoko na manga nabona yakonye kuchanda bagusi iga gusi ntobwate burero burubukoro kunga omusando Newcastle omusando ntobwate burero buri koraiza bwachandira bari misana konya kingoko chiko bimba amaiso uchibwata amache ntobwate coccidiosis konya rengo kego sa echafu bwata manyinga nani ntobwate no nya salmonellosis ase orosao coccidiosis neri kuba okodiroka aina ara marwere iko chingo konchibwata likuba je chingo konchibwata makuba iko liri chingo kekonya korora ikugumire likuba lyanyerire alright wano wanche wategera liko kunyolia no mwanche muri gatembe television gatembe FM amurubule kurunga kilimo hai uno murubule mibule moya wosibubwate faida unokoletwa sole asiri bagali nene kegama na BioVision Africa Trust kubwata na BioVision Foundation lero Damaris Nyambeki nere tukusanganera studio omunyagitali osomo bisabwe tugo lera gukwandira goro marwiri y'ikingoko gwatebire murira yo naye masema na botonyora sina 0741 583878 wose enoti isano naibere inye emo isano naiseto isano naibere isano naiseto munerega gwa screen na yora se radio alafu baadaye tujyo sangamo naye emo asinchire bene bono Damaris katunyo kwandira amarwira iga y'ikingoko ine ngakia marwiri y'ikingoko ara kunegosi ara affect ara irere olige saligi yali amagena inyama no enasi omumule migonyo faida yobuli bwa butu ngoko ekero umuremi atukete kingoko nanda marwere akira se efamu yae umuremi ngonyora arasara sana ekiyekera ngo keyerwarete mpaka nona amagena konye yari ku kingoko cyarenge mia cyari kurusa amagena mia bona mpaka apungwe ikake togo chekere ngoko yarwarire none nyamekero kunyona se chiro bono for example oburero bwa fallpox igega form obosisa bono enyameye none chiro bantu mba wanja togo chanandi chingoke echi nabura muno burero bwa Newcastle nabo burachite cyose pichuko bono ina saraso muri misana. Yes obuli binale gali anda kutira manya fallpox no konyikwana ne robororo usoboro ne tikyao fallpox no bosisa chikoreto egente kengali ebitono kengali igoko fallpox na berge tukugweka na koraiza lakini koraiza bono etofauti yayo konyora chingoke chiko bimba alis chibimbe tego gwata konyora na amaji lakini fallpox igoko konyoro okurusu mnari igoko. Yes fallpox na very the same way koria sabantu ona sengoko bono okonyora okurusu igoko amagocho yes bono enyame yoro tinebane asokwira se chiro bali yani mugorita wanje bono ina sara
asomoremi gukwerera marwa iraiga gwanyabalire gucha ngakia gwa affect ngakia gukuna umuremi nabo igo biri yakore tububi asomuremi andake bono nabo munjo motegereri ali buli ngaki ine nchigogo cyane nagurete ntugete gisumu kire kingi yake manjusa arigo gusomuremi ryo turi nagotegerera ine nkikiale tagi kuira marwa iraya gucha. What are the causes of these bowel diseases? Ngigoleta machande ya marwa because ngokote kurara busai ate kurara busai right yes amarwa iraya chingoko nkoretu ari ne binyinyi chi virus nkoretu ari na bacteria all right nkoretu ari na fungus kwa nyoro muri migozi bituma bya bosire nyomba obwata wa chingoko bono that mold nkwendere affect chingoko as a digestion system ne taba igo abarimi abange okonyoro muri mi atukite chingoko lakini ari chikorara tariko endo korobo safi bono kere chaferie chingoko ya accumulate igeko produce ngende ko kwa ammonia na ammonia rekere chingoko cha inhaled chigo sinyukwa yana because air kwenda affect the lungs bono igo muri mi nabwenta zingatika ndike ko kobo safi na pio muri mi nabwena ta chingoko chiaye endagera so that I improve immunity chingoko maite chingoko chako chiragete buya chibwate immunity ere obunya masibo ligoro bono no nene risk yokonyoro burero buri tiri rise yes bono chande yenga kitura katunyetange yenga kitokutanga watabire kurageria ngoko endagerengia na ndinga kiawo can we prevent yenga kitokutanga ibintu big marira amarwaire tigomore akore vaccination chingokechi chibwate vaccination echan lakini tari yako kanyambake ngokeru aramanya kora vaccination yes ekiagara vaccination is for prevention purposes pano moremi igabwenta kore vaccination nando moremi nabenga kero okogendie gari yao umaite dirikuwa beke kefungu nabo kumenya gari rero tikabugati tekaringiya bono na irirwa sasa chingoko chiago ime nabo korora nga chingoke ngokeri amarionyaye tari maya userere tia marionyo bono kuruwa buna boko nje separate kunye isolate kurwa sichingoko chinde kwanye beka kando kwanye wasa kunya mariogo nande abali mimba nje tekobeka bo abantu abasande ne bari bachikorwa chingoko chiabo ali somo nangu beke disinfectant toruse ebinyinyi kurubuogo anyoriko ko beka save iko chingoko na jiro chinga mwanya bantu kero muntu aguchonya naja mwadamaris kuligiriri yetuko yago no mutugi guikambe imanyenga no chingo no chibeketa mariogo asengo tachabuya asoko tacha waso agochi asaris chimenyete ikyara nabara nyore kurwa sikwaru kwa imukiri binyinyi chingoko maybe sese ngweta yarenge watachese chavu yese soma etene bwate byande binge kwa retire maris chingoko chirichire chiaso akulira nendagera bono biosecurity abantu bagocha se farm yawo no bwento beke disinfectant nande konyi kogotumia bintu bikoro ku beddings kogotumia the sawdust kero ya very wet no bwento nyonchore obeke sawdust ngoko njitege wetness yes bono andake omuntu nalega gwechanda libuli ligago buli ki onsari kumbole ngedamarisi gagunga ine ngakinda kole manye ngoko kusine rualete because inje mwenye bantu kero ndwate malari kusindi wate no andeke uno na bongi kumbete ngunya go kakingwete bobe engokero ngakyokoro manye is there any science and symptoms chikoro ngoko na boko manya ngoko na boko manya konyora yerere bakonya goteba ngebwate chigoti yerere tia amarionyaria chimba bachiri chiaye bona boko manya ngoke ya rwalire kusikonyore ngoke lige teriko lindagera konyi rutire bituma gosorute no mochere ego twara selective eating teriko agana nema yakagana nere chingoke chikonye chiri chingoko chia magena na natie kagoteba amagena konye kware nkurusige suma magena go 200 bona konyora achiri no amagena 50 bono nande no that is loss of production nande nabakonyora chingo ke isinga njo appetite ya yeta iyo nabakonyona no muberoyo asore ku reduce asore ku okay tulilinga mangana jingo kwa bantu bando matenkuwa kacha bali bisumu ebisumu bingagimwa takoba nga kibinga takoba eligera konya chingoko andaka to engo bumanyi bwime yakora bisumu bigabande bigwente kutora na embengi ya to erengo yugurichi machiji ngoko chingoko nyomba chingoko ne engoko ne nyomba yangoko ne bante kwa gachu specification area ngiya kulingana ne chingoko chiri otugete konyo gotugete chingoko emia to kwa gacha kantu akarumo igas chingoko chiko overcrowding nembe ekiyagara bono chine chingoko chirware like sneezing baka chiambo kiti chingoko echichinde igo agache nyomba ase ebwate ventilation ebwate ribaga ligo soki ammonia ase echaferie chingoko ya soki emberie chingoko nande ya allow oxygen go so that chingoko tinyara ko bachigo breathe oxygen yerengia ebon nando moremi na bwenente hygiene enyomberi agachete emweri bagali nyororo lyoko clean enyomberi
so tagachi nyumba ya maraba ngakiona kilini nyumba ya maraba so nyumba iyo ebwente kwa gachu na concrete way ira konyo mulimi yanyare ko bakago clean kakonye usa una tukwa da igada marisuno mo bisabo bulimi na bwa mangana ubutuki ndi abantu abangi batude chingoko na ndebo niyanga ntumo te mulimi omotegereri nato tebye ngoko ya atuge yekurara abangi chikoko konya chikurara ali sabantu bamenyete no chiri chikoni ali saiga chikoko no chiri nyumba gali ngati umwe chibo tegereri ro atebye engo kotugete ainga yukunye beka nga yengo ke kurara no tugete litanga ni yegosya 0741583878 nengo kyonyege kubwata mu chandoro bwensi buruire buli mulimi gaigo mu bisabwa mangana ubutuki na bwatali amachibo yemasemo litanga kura manyanga kine nutugete ngoko anyego tugete ngoko nga yukunye bika nga yikurare ngoko yawe boni ngoma yetesa aya abantu babangina bamnyokero chika maisa bakungu baenda gali base bayigura chingoko bachigulira chiaso asaiga ali chikoni no chiko jijire bono ine aijia mwa chikurara 0741583878 boli yosarika ko boli bono morogo banga ki no tugete ngoko litanga ligose yayo anyego tugete ntebi yosarika kana ntugete ngoko ngogi omusu tugete chire tu oni tugete chiko gije je nga chikurara umwe obiso nagane tikomanya eligira kobo semyo buya iguru yo butiki bwa ubukiko bono morogoba umwanchumo tegerali yamasemo ketu sangamo naye karuko chikobuli simi yago simi biri sato nyiga uratabinga ine aino mutubwi chingoko nanduma etina changa nyoranga gusi no abantu bagutuka chingoko sana gusi abantu babwate gusi no abantu kale na robi ka konyebeka ka transline mwana yanyora chikuri ngoko mama etengoko keroko ni gusi ne ko ni na robi get very expensive bono moiburi mpaka tugedi dio sarigore na robi mutomera kende wata na mama buya biyali abono akorikori ligoro chingdagira chingoko chikwewa nutrition chingoko nkiubu yabwicindagire chigasogo tanga ndake amarwaire na konyichia obunyamasi gusimi ntingi asomobere nkiubu yabwicindagire chiga kuragire chingoko mbuya kuragire chingoko ochige tukero kunga balanced diet ka chingoko chiago protein erindo mento bunyamasi buri bwe chingoko umaite nonekero monta go chikogore ngoko igakonye imukigo iguchikilo nonekero motebiri bwe yemo na ba awanje kurise ngenjo bunyamasi bwaye ka chingoko multivitamin vitamins for example ekero kwa vaccinate chingoko maite ngutora chire stress bono kwa chibekera vitamins sasa mache mali ndi chanyara ko bachi chigopunguza stress eri yabo ka chingoko proteins proteins chitwara energy. Oh yes. Yes. All right, tikundara yunkibako tabo sema tuketege tembe radio. Hello. Bwagoro biruya. Getembe FM na getembe television kura manyaba aba mimuro maitentu kwana no mwobisakanye moyo omotuki no tuketengo kegosiyaye onye tuketengo ko yawo gajukunye beka ngayikurara ngakyu tuketengo koki omosiko sijituoni usijonsi tukete kwana ngona intuka getra manyanga abosemi obigokwegwa no bwago gose nikotegera tibi ntuta tuketi maitentu kwana no muntu maitinga tayo getembe radio. Hello, getembe television. Yes. Oh. Ura chaka bita mutani ko mudridi ayo yeso no tuketengo ko ngube tingo ko dal tingo bageno nga yu tuketengo ko chikurara ngwa da tingo ko mwana ngwa tingo ko sigini 15 mulemi umuya wali manda bilibuya wongara ko myoka na ko ni ko ni bi ala arabu asete korana ngule ka famili wa kurale liwe wono tegero mo bisango kwaro umanyi bono ngakyuko dare chiko kuchiako. Asante sana Peter Mukaya. Okoge ke arwale bile bwana nyanya. Okay, kare arwale akubuli kare arwale mulimi nanye nyali mbya mono libuli yangu kwera niliali. Wono nande amuyoma yebe uti. Okay. Asante sana. Thank you very much. Tianyoro yondege go moncho 0741583878 libuli yagunga ine no tuketengo ko anya go tuketengo ko ngoko kyo tukete omusu etuani muchando nuro wete ngoko mo bisano ali ga igato manyima amachande limo gweta sinkoko chino nege ko rali ga iga omubisa bwichi ngoko damarisi nyambeki bono morogoba kigima na bukunyo gusagara ichuga iga karangwa ndikura mbuli ga damarisi bono maeteke tukwanera ubuli nga chingo kichiga engo kirwalite no nyendage no nyenyanyuli ngoko yarwalire ngoko yaro no maetekero kwa mfano ngoko tekete kunya tutebe ose SDM SDM kero ko ngoko era matuko ya withdrawal period. Oh yes. Ono ngoko tebere ngoke okora chikuikisato omanya baso akoria mageno ikiagara ngoko nyenya ngoke immediate ko gete kunye riogo igote geto no nayo nyo riogo liri
so riogo riri ndiri ngia asetore bono riogo kero kwa engoko chago chia rwalire twara advice kurwa so munyagitari ne kero kugora mariogo ari kurwa se agrovet pate bagwa advice konye tumaiti kosoma lakini konye komaiti kosoma the leaflet is ko gali ngoko tebire ngakonye na magena engoke after 3 weeks manya kosa koria magena ngwa ndego ya vaccination wose ko ben konyo le chancho ko beta chingo chiresi ndake vaccination ne tokwa chingoko inchiri chichi katugwenda kwa marwire kya tugwenda kucheji ezinda vaccination na ande at which stage kerengo kiekega chingo kechi busiga atakwanire chingo ko cheki yenyeji lakini ekero kugora for example amo remerio kugora chingo ko kurugo senken chick o senken bro kwa igware program lakini asibo nigare gatakwanire chingo ko cheki yenyeji chingo kechi chichi chia busi ekero chia tragigu the first week at the 7th day ekero chingo ko chichi atragigu chia vaccine ekoro kunio castle ekero kwa nyaire and then you repeat vaccine yeyo at the 14th day na ande after that tienda boli chingo ko betujire sindani ngobe tuchire sindani kwa nyako betengo kisindani umutegerali mugusiwa kwa nyoro bitire mbabere bukuranya babitire engo gibe tu sindani ese batengo giye igule bobebe ke moemo yiturage roja tokole gatambe ready and TV hello oh waire mbuya mwana waire buya kama kwa tambaro macha wewe ndio kile kile kitu ita ngine ngora wa familia sana ile ndo bana nyago ndio biyoga ama toki yao jale chengo kwa na china na vitu yabo mayo manya kwa nyori kwa ndio gento gieke correct matoroki yao ja vitu ama toroki wako nyoka matoroki na ngoja yuko wana ko cheli jibe ko baka ji ko china ko ja ji ko nyana mayo na ta baila sa macha ya ko roro ona yoko dia boli maja ko nyala dio sante ngo kuirereria ale tiato nyoro ndeka iga santu sana Getembe Radiant TV hello monyo oyo no sariko ayo sariko oh buyole miamono Rakwa bwatire na reforma ka baneli yogiria bagatuko moije tatabo moije satane twende seriboli lya gobono morogo ba mono mo bisabo oli mioleka iga bwechingoko nariko maboli ngaki ingi yako bero konora basiko bimba maiso jya kwene liboli ana litanga ni egento kende gya kabere na ataka kobo motugio muya bwechingoko njaka none chingoko isato Mjina kigeta keire into alembe qualified go tuwa kingo keje rine njigo twale meko simbu ya muno forma kaba tiago twaro bwa batuko mo bisako irenya mabuli agobono moroko baiga kigimo mwencho boteli 0741583878 neri na mbugu tubule mabuli na bwo kwa no mo bisabo bole Damaris Nyambeki tubanga mo rubuli kuru kilimo hai kuletwa sole kwa isani kubwa siri bagali bow na BioVision Africa Trust na BioVision Foundation igaiga Getembe FM na Getembe Television Damaris kugira mabuli ayiba boli libuli tanga na matoroki neguro mareme matanga no mulemi abo likuru seino data ali nyamboka omulemi oyo akuboli gore ya matoroki na bubu burero boko rokunga koraiza oboko nyorengo ke kurwara koko chikuwata kwa nyora na machaleme koraiza gakoba gakoretu na ne bacteria lakini rende echanje ya koraiza ya achire lakini nyuma utara chikiko igore kura se jirani na ki ne naro chuburere gete tigo mulemi age ndari ge chanje abekere chingo koche taganya ometeko kero kokobekera engoko yage chanjo kokonye chanjo kerwarete iboni kama kwa nyara kishere kubwanga chanjo literi kubwene it is for prevention purposes alafu omulimi nande nabwe asasi chingoko cha chikorara nazi chikonywa machali atumye ibintu bire bisafi na nande chi antibiotic nchirororo especially chi antibiotic ebwate sulfur esdime sulfur meta something so sulfur why chingo ko jitcha ekarukwa detecting nga chingo kicha gonchirwa ticha sore gotora matoro keki because tari gocha once ngoko so akorora so agocha ne ekarukwa rodire ngo keria sore gotora matoro kinya separate nyeveke quarantine kurwasa chingo ko chindo gandere ko nyamalyo yes abono na bu montare bolinga ine ama obugweni ubuyike chance chigama ngana ye vaccine singa ichikuru nga yumuli myara nyore amangana veterinary services nga yakonyora ko enda jiduka nga yaguchi chiduka nchirororo none kero ko gweta sio visit sub county abo bisambara ororo lakini bone kero tegete chance ene nchirende nga inwa babisabo bole mibobo tukinga imogotoka atogotoka sio visit sub county
na ndibona chanjo nduto gotwara office lakini ogenda cia Grovet Enokem Josemo Grinagro abakonyora chichanjo Johnspero lakini umurimi kera kwa ire chanjeri to basa ko gendo konye beka konye kwa manyetinga chanjo for example konye ne ya mache igoko chata iga obeke chingo ko chiago chibe nchi to chibekera mache ochita oniga omine tingane chanjeri ko imoki oikaiga ochibekera mache so that nyaro consume mache within that period of 30 minutes the moment ya korira machari oitere alafu mwenye uchibekera machari fresh atabwa ati chlorine lakini torete chanjeri yago kwa rusi riano kem chanjo kwa rusi tio saine mwenye gocha kwa chingo ko chiago saa 10 ya morogo akonyore chanjeri ya sare kirante ko kora kende yonse mbia kwa chingo ko weni bweke gusiema emetiro sana ena boko chia tari metera lakini rende ono for example mna aloe vera kusina boko suaga machari ayo sanga ni amachi chingo kasi chikoni rima itiri ngo keko nyako korora ande asinyiri kwa yana na beko nyora ya sore kwa yana buya na boko ogusuaga getungu na ro chibekere na boko suaga garlic noni ndekara turateri kuba ndari ko nyinonya garlic kabisa noni ngoko nero na boko nyisuagera chindimwe chindimu endimwe na hani o mix yamo ochibekera sa machim ngandare ko Mwachumo digere no motegerali eking nchene togenda kuligeligano buruire bwe chingoko gusama ruire au ye chingoko ayuago tugago kuna omutugi gusomulemi no mwabiso itobo bulemi Gas studio baide omuntu motambenga gimno kwali goteba nkigeli gwagwana aye doble Ege tokera nale ko mobile ne ali naji ne babona kunande omola kana batika ne encore randa karo moto iri chingoko Bueno, ahora ahora el día no oye mara gato. De quién crees como aquí a todo sobre mí. Biamono sada. Tiango mobori mara kare ngada marisi omulimi agwante kurageli engoko yaye esirituko. Rituko engoko konyerageli konyo maite ne broiler ego depending ngoko kiotugete. Ikongo kiotugete nyumba. Konyo ngoko mne yo kobeka magena konyerageli yole throughout the day kego ikamarogo kitu mda saina ega omenye ko butoro koragere kuri kwai lakini ga ko broilers singa chuma the broilers utekete by the time ego ika 2 months on bona ere koragere 24/7 pono agwe kore ngana ngango ko kiotugete omulimi ngo kiatugete nengo ke yatugete ne a purpose ki yes alright wono mwanchumo ligelo mwanchumo tegerali eking nchugwa ntoko manyakelinga omurubuli kurunga bayo egose kirimo hai yemo asemo aiga ogoleto suna about Vision Africa Trust kubwata na Gatembe FM yemo asemo no mobisito Gas studio mugani ona kurunga Damaris Nyambeki omobiso bwatu manyubo nene kigma iguru yobo tugi bwechingoko na lera kulire michando maruire au ayuchingo chweta bono ntabuguli chisimero chikonje kuchagachi nyingi sana ambara bange bakulika ujumbe gusomande lakini kubuliga Damaris michando kigusima mochokia yaba abalimi batugi bichingo bagokora andake bayirira amarwire yichingo kwa atika nande kibali tangana michando echo amamochari bagokora omurimi mutangani yes omurimi ogore ngoko koru liosiri orete chingoko chai no achibegete Kisumu orete ngokeri orito tamaiti ko sengokeri njaru alete tamanye tini wono murimi ainare mistake mitangane murimi agokora no abalimi bande ororire ngoko ya ngo saire taranyora Stemo Nugabas ninya gitari ekukurwaria asechinchira chikero kurwa chinsi cha Michael nigo bakurwa obubwenia bwabene asekera omurwaire abo asekera bakurwaria